Urban Development aru Municipal Affairs laga advisor Jali Rio pra aji ULB khan karne notun gari kunuba bhag kuria laga program te kotha kuria homoi councillors khan ke bhal pra behave kuribole aru funds khan mismanage na kuribole laga kotha janaise. Aibi etu laga details hobo. Ami to, I'm one leader. Ami gossip nohole manu la piche te kobole mon nai. Public platform te kobole nai. But it has already come to our notice. One time grant state government para dise. Itu loi kena office set up kuribi de. Furniture kinibi. Etia present office chota hoi gole room extension bi kuribi. Aro set up your office, computer bi kinibi, furniture, kiba kibi darkar for office functioning. Etu paisa dise, I do not know how far it's true. Kintu chairperson, deputy khan toh loi kena gari bi kini ahe koi. Apnar laga comfort hi bicharile toh what you are going to do for your towns, for your public? That is wrong. Aro guidelines toh ami koi ase, ajikali public ke etu koi na, kintu bhal para etu khan follow kuribi. Kon kon ama khan laga Municipal Act hisab te nohole guidelines, advisory dia toh follow na korile paisa ahibole ase. We are fighting very hard. Kintu first paisa etu thik na cholale, I am going to make those officers to refund those money which has been used against the guidelines, advisories. Etu tu janibi de. Aro 15 Commission grant ene ki ki hoile bi etu nadibo. First paisa wala jamala thik nohoa piche te paisa aro nadibo de. That I am very serious about it. Etu ase. Etu karne please take note of that also. Jhagara dibole, gali dibole aha nai, but I think we need more education. We have to educate, counseling kuribo lage. To etu ase, etu karne guidelines, advice to reminder bi diso. But I think our honorable elected councillors na, matha te jai ase power. But olop MLA khan yate olop etu para olop power iman to exercise na kuribi. Olop go slow na. First know your powers, your duties, your responsibilities. Aru chairperson khan bi, you have to educate your councillors. CEOs, EOs khan bi, you have your very high responsibility. Etu karne etu kuribi. Etu bi ami appeal bi kura ase, or I am also directing in one way. Etu ase de. 4 months hoise, kotha namanu bi bishi pai ase. But one instance ami kobole mon thake. Etu amar laga East Dimapur Town Council. Apnar khan bi pura dikhi thakibo. Tai aro tai laga team members loi kena ward colony laga gaon para chairman, public support loi kena tai khan laga within East Dimapur jurisdiction te illegal construction, unauthorized construction, road encroachment, etu khan pura demolition drive etu jai ase de. I am very happy. First ami bi thik sai nai, ekdin tai ahi kena tai khan laga ULB laga problem ki koi thaki kena, sir, aman ena koise, with public support, with everybody. See, this is what exactly we want. ULB also, you have to seek the support, cooperation of your ward leaders, colony leaders. Department bi ULB khan opor te expectation ahe de. Apna laga revenue generate kuribo lage. Aman, amar commissioner secretary koi dise, fund aman khetai ase. State grant bi state government poisa bishi thakile dibo. Central grant bi aman di ase. To apna khan laga 15 Finance Commission grant. Tate bi apna loi kena under tithe fund. Tithe fund tu loi kena ki kore? External grant, grant in aid. Central para aha, state para aha amount tu pathabo. Etu karne apna khan dusra infrastructure thik ase koile toh apna khan nijer laga revenue, financial resources para kinibo lage de. Ulta nabhabibi, bacha nisna, "Baba, pura dibo," etu nohoi. Samuel bi day one para bhal kam kuri ase, ami etu bi reference dibo. Kunba toh etia bishi jhagara jai ase. Total confusion. Department laga guidelines bi follow na kore. Department advisors ki dise, etu bi follow na kore. Kile amar khan 2 days orientation workshop loise. Ami bhabi ase, thaka khan he etu olop kara kotha hunibo, but I am talking this to whole Nagaland, to all the 39 ULBs. Apna khan orientation training program dia de thik huna nai hola. Amar logo ahile ami koi thake to, Municipal Act, Nagaland Municipal Act 2023 revise hola puribi. Chairperson laga powers, duties, responsibilities, tate pura ase, puribi. Etu napurile etu problem tu jai thakibo. KMC bi koi ase ami, East Dimapur ke bi koi ase, DMC bi koi ase, Chumu ke bi koi ase. Everywhere, meeting te bi ami workshop program te hoile ami resource person thaka nai. Kintu eneka aman aro bhal para na hikale apna khan la ghor tu bhangibole nisa hoi thake. Every second day, councillor ekta ahi kena complain dibo, "Chairperson tu eneka eneka ULB loi jai ase. Deputy chairperson tai duijun milai kena. Aman councillors khan tu eku knowledge te nai. Taka paisa ahise kintu transparency nai. Tai khan he loi kena khushi khushi kuri ase." Ami ULB tu nakobo. Kintu etia everyday complain hune to, but it's good. Constructive hole ami hune. Kintu just for the sake of criticizing, etu tu bhal nai. Kintu etu karne I'm appealing to all the ULBs, starting from chairperson to deputy chairperson, aro elected councillors. Public tu apna khan opor te confidence, biswas thaka karne. Aro apna khan bi election time te ami ke jitai dibi, etu banai dibo, rasta banabo, drainage banabo, hall anibo, toilet banabo, ki ki kisim koise to. So be true to yourself. Audit laga bi etu amar commission secretary koi na. Audit is very important. Audit tu in a particular year, paisa kiman income ahise. Source tu central para ahibo, state government para bi ahibo, apna laga own revenue generation. Etu pura record kuribo lage to. Audit bi internal audit ahibo, and state government has every power. Any day apna khan ulta pulta kam kuri ahile, we will also call you to our head office along with your records, maybe financial matters, or if you are taking loan from anywhere. Aru here CEO, poila hoile administrator koi da aman, redesignate kuri na municipal niche te in lieu of administrator, etu tu chief executive officer, town council hoile executive officer. Ami jane ase, etia elected members aro CEOs, EOs khan bi jhagara kuri ase. Municipal Act puribi. Tate amar laga CEO nohole EO laga powers, duties, functions. Tate pura ase de. Etu amar laga MV Act te section 82. and onwards. Etu khan puribi. Etu, it is an admitted fact. Councillors khan ami koi, CO nohole EO to good morning sir bi na koi to. See, ego clash. Etu bi na koribi. Aro CO, EO khan bi, amar khan ke eku hisab nai ho. Amar khan ke bi eku consultation bi nai. Eneka bi jai. See, eneka para amar khan laga ULB cholabo naki? No. Ami koi ase, chairperson of any ULB, yes, he will supervise and control the ULB. CO nohole EO hole, he is the controlling officer of all the officers and staff of the establishment. Etu janibi de. Chairperson tu apnar laga ULB laga official letter khan chairperson sign na kuribo. Financial matters hobi, planning hobi, ki ki hobi, development works hoile bi chairperson laga approval lobo. Aro ULB behalf te any official order to be signed, etu CO nohole EO sign.